Iporãita ko murro vóke anivéna atrosa nde rapicha vesa. Ndéko nerekýi ma'ete ma'ére eñe'ẽramo avére. Ehóna escuela-pe epractica porã guarani ape etrosa nde rapichápe. Ha otra cosa hasta nde taco murro vóke. Ko'ẽtéko he'úta nde parterã Anivéna péichate. Ndevaitereíma olalea che oh, Ñandejára que ndoipotái vai allá, pero ha'étamo nde algo. Ha'étamo nde algo. La hermano ko Ñandejára tuichaite oñemondýita ndéve porque ndevaikaka ndevaive chehegui será. Ehóna pono ejebarbea, ehóna aprukáta nde che abuelo che héra, che abuelo paladar porque ivaitei pene rãi ivaive chehegui será. Qué puta sa. Nevaiko ñemboreína takumurreóke. Ñareíko nde takumurreóke nde juru takove che abuela he'i. Akua ne parterã avei ajo. Mba'épa la eresea nde ai? Nde ayve Cerro Partido Libertadores peguái katu. Ejogua motosierra batería nde pila'ía ne aiky'a. Ah, oĩma porã cho. Ne añekakachemba ha'ete umi silleta hína ha. Ha mba'éiko nde la ereteíta la Ñandejára la mávapa oacepta la tepano. Ñandejára oime'ẽva oacepta hag̃ua che oĩ si oime la ndéma nembou ko mundo ape ári nengo porque orrecibíta oĩta oime'ẽva. La oiméva ko heta'i oñearrepentía la nde nembou hague porque nde ikuaíngo nosẽipa ho'u gente mba'e la ápe mundo ape ári po jaagradece jey ko chupe por un lado la nde ejapoiti hague lo bueno. Tijera che rohesapõ'ẽta hína katu, aunque hetaite ko aikóta hína la jahyta hag̃ua pe tesakue tuja erekóva. Oime péicha jajapo ñapo'ẽtama nde hesápe. Nde oime la esẽ, esẽ upe nde oime jahe'íma nde hegui naite oúi he'íma nde porque esẽ nde voi la nde resa ñag̃uahẽma. Ha nde katu esẽ amo la nde portón hína. Nde mba'e akãky'a la ivatõ. Nde kykue chug̃uacha manifestación ojapo ejesuicida hag̃ua hína. Ndovy'améi ne akãme hína, ne mba'e akãguasu reikuapo'i sorbete. Eiko hatã gua'u ha ejagarrapa ha ejogua novela turco-pe, ejagarrapa ha ndeay. Ndevaikakatu nde demonio martillo. Mba'eháiko Telefuturo nanekontratáiti hína péape tesakue tuja erekóva, ndéko ndaha'éi HD, 4K nunga mba'e oime hína. Ha tesa ãngo ehechapaite la Paraguáipe oiko hína otro mundo ando. Ehóname amíke nde currículum Telefuturo. Héẽ ha por último ahecháko peteĩ parte ere abuelo eporandu nde abuelo réra. Ha ndéma ndereikuaáikene ore moõ oipota oikuaa ne mba'e jutavy avión mecánico. Ha ejepy'apyeíta ko nde la ndéko nokomenivéi la emano, ndéko la emano hague kuentaite epyta silla de rueda mba'e, porque silla de rueda hepyve la kahõi.